Bismillahir Rohmanir Rohim. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arfat Khan, aijja mongolbar, 12 tarík March 2019, aijjar hóbor óilde. Arkan Times Daily News ore subscribe gorí, like gorí, share gorí, Rohingya bái boin ókkol fottí ekzone fúni sai fare fán support gorát asé dé fottí ekzonoré Arkan Times or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Geneva-t goijjé dé UN Human Rights Council or 40 lombor bar mocuwarat UN Special Rapporteur Miss Yanghee Lee ye Bormar hókumote Rohingya ókkolore genocide zulum gorí, aij foijjonto Bormar bútore larái fosad ókkol zari rakí, international kanun mozin duniyabi insani hók maruwai gorí zulum gorát asé dé Bormar mosola yiánore UN Security Council ottún International Criminal Court, ICC t mazé gosái dibar zorurot buli hoiyé. Bormar hókumote gorédde zulum ókkol mozin Security Council ottún ók, yá ekkán dece ók, yá dec beggúlune miliyóre dhái bañdí ók, ICC r action luwa bisar sára cánti noóibo dé case ore ICC t gosái dibo dé yián nizottúno biccác asé buli. Zodi ICC t gosái di nofaredde óileyo dec bidec loi tallukat asé dé síra oinno court bañdí saik gorí zaibar zorurot buliyó hoiyé. Rohingya ókkolore UN, dec bidec ar Rohingya nize baze Rohingya dhakileyó aij foijjonto Bormar hókumote Rohingya hoi foijjonto nodhakedde yiánore atóggua koum uggúa toba goríbar kucíc loi zulumor karwai de yián lot fagiyé dé endilla Arkanot mazé fottí uggúa insane ekku dhoilla hók fafán Bormar hókumote karwai gorér hoódde yián bilkúl biccác nái buli Bormar hókumote hátiyar dóroiya dhái ókkol loi larái bon goijjé hoóiyoré elan gorí baadiyó Arkanot óite, Ceng State ot óite larái fosad ókkol din bodin solat asé, zeré decóitta ókkol IDP dukkíto ókkol boni aiyédde yián insani hók maruwai dé UN Security Council ottún mozlum decóitta ókkolore basai loi faribólla fáisala goríbar zorurot óiye. Arkanor cántir oriyó Bormar hókumote nize baze cántire nosai uldha duniyaittún thiañ foicá dan goró, modot goró buli hoi Arkanor torkilla, Arkanor cántilla hoódde yián honó zorurot ola mocuwara foijjonto noó buli házar házar decóitta ókkolor zobinoré Bormar hókumote dhahañti gorí loi kila zaga hoiyóre decóitta ókkolor uore elzam lagai decóitta ókkol dukkót fori aiyé fán Bormar hókumote fottí ek dhákottú insani hók maruwai gorí zulum gorát asé dé zulum goijjé dé sabut ókkol mozin zoldi fáisala goríbar zorurot, zeré Bormar hókumote órola ókkolore azadir sáñte tazarat goittó node dé endilla UN or dhái ókkol, dec bidecor dhái ókkoloreyó zulum solédde zaga ókkolor mazé zaiyóre saik goittó node, insani modot ditó node dé sóiyi fáisala neeli aiyé fán action loi karwai goríbar zorurot óiye buli statement or sáñte hoiyé dé asé. Bangladecót asé dé Rohingya refugee ókkolor bútottu 1 lak háñsaháñsi Rohingya refugee re Bangladecór hókumote zaga lari di asóra tokiyot hísafe dhiyat mazé nizaibó hoódde plan karwai ibá dhiyar uzu zaga lari donot bicí sóore thaim loiyóre noya dukkíta mosola foida óit fare, zeré cyclone tuán ókkol ar faní ókkol uçédde óile Rohingya refugee ókkol lussanit foóñsibó dé húciyari loi Miss Yanghee Lee ye UN Human Rights Council ot hoiyé dé asé. Ar Bangladecót foóñsce dé ICC r torfóttu team or uoreyó nize kiyal rakí genocide zulum háiye dé Rohingya ókkolore decóttu lorai diyé dé karwair uore ICC r torfóttu cúru gorí mozlum Rohingya ókkolólla kucíc gorí zadde yiánot etminan asé buliyó hoiyé, ziyán ICC re furussaf hísafe Bormar hókumotor insani hók maruwai goijjé dé zulum ókkolor case ókkol gosái don saá buliyó hoiyé. Geneva Human Rights Council ot Bormar zalem hókumote genocide zulum goijjé dé Rohingyar hálotor mocuwarat Bangladecór Rohingya refugee camp ottún Mister Muhibullah edde Hamida Hatuyó uçí zulum goijjé dé hálotore zanaiyé dé asé. Zeré Muhibullar torfóttun 12 lakor uore Rohingya refugee ókkol Bangladecót tokiyot asóra loiyé dé asé, ziín Bormar hókumote Rohingya ókkolor uore systematically genocide zulum gorí, mosóit modorosa ókkol lussan gorí, zaga só-sombotti ókkol dhahañti gorí hári loi, Rohingya thairendar citizenship hók foijjonto Rohingyare nodi ek ek zulum ókkol loi Rohingya ókkolore zane fura felaiyé dé yián hoiyé. Ar Rohingya rifuzi ókkol Bormar uzu wafes zoiya nizor hókor sáñte citizenship loiyóre international security fúañti tákedde óile janor hefazot tákibo de e mozin. Aij foijjonto Bormar bútore larái zulum ókkol soler. Bangladecót asé de rifuzi ókkolore Bormar hókumote repatriation gorédde óile Rohingya lofzó nam diyóre repatriationor karwai goríbar zorurot buliyó hoiyé. Endilla Hamida Hatuye yó 25 August 2017 baade Bangladecót asóra Tokiyot loiye zere nizor farat mazé zalem military ókkol aiyóre nizor bái boinain ókkol óite nizor zamai maa ókkol, baf ókkol, fuain ókkol jane fúrai félaiye de yían, endilla cót cót házar házar añárar uore zulum ókkol óiye buli maiyafuaindor zulumor Rohingya maiyafuaindor torfóttu abas tuli Bangladecót asé de cánti mohila dhaittún cúkuriya zahir gorí international communityr hañsé tinnán dorhás diye, ekkán sóiyi hók maik bisar gorí dibolla, dui lomborot janor hefazotor sáñte citizenship loi nizor sóiyi górot farat wafes zai faribólla, edde Bangladecót dukkót asé de ítarar elómor karwair uore modot gorí zaibolla hoiyé. Hás gorí UN or etihas history re sailé foila cúrur bar Human Rights Council or bútore Rohingya zuban loi Rohingyar maiyafuar torfóttun duniyabi insani hókolla abas tuli Rohingyar zuban cóo sabut dahái mozlum koum ibár nam Rohingya de yían Bormar hókumotore dóri di daháiye fán óiye, ziyán aziya Rohingya ókkolor kucícor ekkán kamiyabi buli ar Bangladecór hókumotor ekkán ehsáni hísafe history etihas mozin hoódde asé. Bangladecór Koksbazar elahar Teknafor atorafot mazé duwá Rohingyar mora lac faiyé buli Teknaf Police Stationor OC Prodip Kumare hoiyé. Teknafor atorafot sira sira zagat mazé Rohingyar mora lac duwá faiyé de ére uggúa mas bisistó de Nur Kobir Noyafara Rohingya refugee kemor zibár lacoré cómbar din binna biyedde E blokor mazé faiyé buli, ar uggúa mora lac Sinmati diyar dháke báci óijje de lot faiyé, zibáre Bormar éçahottú mari doijjat mazé félai diyé de óit fare, honíkka sinno gorí nofarér hoi. Ar lac dinúare Koksbazar hospitalot mazé niyé buli hoiyé de yíanoré Dhaka Tribune hóborot leikké de asé. Arkanot Arkan Army bagi dhái loi din bodin Bormar zalem militarir hókumot loi larái fossad ókkol bec óar zoriya decór bútore asé de decóitta ókkol IDP dukkíto ókkol bointe bointe 12,000or uore ói aiccé. Arkan Army bagi dháire Aung San Suu Kyi nize baze nosto nabud gorí fúrai félaibolla militarir hókumotore ezazot di Arkanor fañssán cóoror elahat larái fossad ókkol bec ói Bormar militarir hókumote helikoptar loi foijjonto laincar ókkol mari zulum goijjé de asé. Arkan Army bagi dháiye yó din bodin zulum gorát, larái gorát asé de hókumotor gáñthi ókkol óite king sekka ókkol foijjonto mariyóre kobza gorí larái gorí zadde yíanot Bormar zalem hókumotor torfóttu moredde marar dhorer bandur nase fán, morar dhore celentar óibolla Bormar State Councilor ofisor ibár zimmadar zotheye Arkanot larái fossad ókkol din bodin bec ói aiyér decór cántilla Arkano Bormar bútore AA torfóttu saádde hálot ókkol loi Bormar militarir hókumotor torfóttu cántir karuwailla mocuwara goríbar rasta kúla hoi NCA t sain dostok diyóre Bormar hókumotor fúañti mili karuwai goríbolla. Yar bútore 13 zon fulic moijjé, dui zon zohóm fai, ekzon háñzi giyói hátiyar ókkol loi cóo, ar fuaindor 10 kelasor emtihan ókkol soler hoi Arkanor cánti sóiyar dóil gorí hóbor ókkolot hoiyé de yó asé. 6 tarikóttu lóti 11 tarik foijjonto Bangladecót ICC, the International Criminal Court ottu team uggúa Rohingya refugee ókkol asé de Rohingya ókkolore genocide zulum gorí Bormar hókumote lorai diyé de karuwair uore ICC ofisor tazarat gorar zimma mozin usol tokkar ukil prosecutor Fatou Bensoudaye Koksbazar elahat asé de Rohingya refugee ókkolor victim loi dola óiye de e mozin aij foijjonto Bormar hókumotor zulumor zoriya dec eri aizagói foredde hálot ókkol edde ek ek zulum ókkol goijjé de inore húciyarir sáte fúni loi mumikka ICC r torfóttu karuwai goríbar zimma asé de e mozin Bormar hókumote ICC r Romar habosot sain dostok no de hoi hoódde karwair uore ofisor faisala loi aró karwai ókkol goríbor asé. Aij foijjonto zulum ókkol soledde yíanoré lot fai ar Bangladecór Koksbazar elakat asóra tokiyot loiyé de Rohingya rifuzi ókkolóre Bangladecór hókumote óite insáni modot goróiya dhái ókkol, UN óite NGO dhái ókkolé mehénnot gorí zadde endilla Bangladecór kanunor ek ek zimmadar ókkol loi doloi ICC torfóttu aiccé de thimoré saport gorí modot gorí giyé de yíanot cúkuriya zanai ICC torfóttu esthetment nelai diyé de asé. Bangladecót asé de Rohingya rifuzir maa boinainde Bormat NLD hókumotottu Aung San Suu Kyi uçíyoré yó maiyafuaindor uore zulum ottisar goijjé de yíanot foijjonto nizam mari táki. Íba nize baze zulumot accíl de thaimot Rohingya maa boinainde maiyafua hísafe maiyafuaindor ottisar zulumot cántir karwai gorí aibó hoi biccác loi kiyal goijjé de asé buli bisaror sáñte zanadde yíanoré Arkan Timesor riportar Mistar Saifiule intarviur sáñte zanadde yían óiye de. Añára NSS san zanaidde Aung San Suu Kyi re, te sára duniyaiye fúne fán. Toi añára kul duniyare zanai, kul duniyare zanai, ere dase modot sodot mai, ere ziyól accíl de thaimor uore, añára dase beca beci magilam. Iba dase ham, iba ziyól to kalam hoibolla. Hare? Ham paibolla. Aung San Suu Kyi re. Ji. Tóile añára dase beca beci magi, sogor gum no di, feçore fan no di, hén thaimor uore añára dase beci dinor dhak hára félai. Tóile ya, híba dase ziyól to algo óiyore. Añára dase kul rastri paiyore, ham paiyore, kul duniyare bekkúnore dase harasira gorí, añára dase decóttu fura zala gorí, ar bair gorí di félai. Añára dase kul duniyare message zanai de, Aung San Suu Kyi re message zanai de. Añára beca beci hocto fori giyói, añára hono kul gorí diya foribo, añára e bisar gán sai. Te maiyafua íbaye ham faiyaré baade, íbare ziyólottú azur gorí di, íbaye ham faiye, ham faiyaré baade to ki goijjé? Añáráre military loi join óiyaré, añáráre haçasira goríyaré, te íba añáráre decóttu bair gorí di, añárar ziyáindore háitte, añárar maa baf haçi félaiye, añárar bái boináin haçi félaiye, te añáráre bair gorí diye decóttu. Ehón añára mehe mese san sára duniyaire zanaidde. Ó íbaye héndilla maiyafua no né, íbaye añáráre rek gora baiye de, íbattu akkena gorí añárálla fenno fure né. Te íbattu añárálla Musolmanolla ekkini gorí de fenno fure, Mogore nijjat giya rek gora baiye de yíanolla. Military lagai de añáráre maijje, maijje dóijja háitte, giya de sesaiye, oinor talot fura diye, íbattu añárálla ekkini gorí rahámot no aiye né. Fara fura diba lage, íbaye héndilla maiyafua no né. Gór golai golai moói furai diye. Mane, íbattu añárálla rahám gora no foitto né, íbar raza óile mana gora no foitto né. Rek goijjé de, edún íbattu añára Musolman mani íbattu añárálla fenno fure naki? Fua íbar bafore ya. Añára hé bisar gán íbattu sai. Fua íbar bafore military mari mari félai diya. To Bangladecor hókumotoré beci óite beci cúkuriya Rohingya mozolum ókkolor torfóttu. Bangladecot asé de Rohingya mozolum ókkol international community modde Aung San Suu Kyi and NLD party ókkol zigin asé, íinoré message dibolla sar kemottu. Ze Rohingya koum ókkole hoibolla sar de, ze tar modde democracy, democracy hoiyóre, añára aijja óite 50 bosór foijjonto democracy hoi añára foran de félai. Ze time modde Aung San Suu Kyi, ze time modde toklifot accíl, hé time modde añára international community re perecani zair goitte goitte añára ziyólottu rihai gora fai. Toi bade foroborti NLD party re añára vote diya fai, añára dolot ókkol beci roiliyo. Aijja NLD party vote fawar fore añára fura dec tiyare decóttu bair gori diya faiye, Aung San Suu Kyi ye. Añára dóilla maiyafuaindóre gang rape gori, gang rape gora faiye, Borma Aung San Suu Kyi ye. Añí zendilla maiyafua, héndilla íba óilde uggwá maiyafua. Añár dóilla uggwá maiyafuare rape goijjé de, héndilla íbare rape goijjé no lage né. Héndilla Bangladecot asé de Rohingya mozolum ókkole hoibolla sar. Aijja to Aung San Suu Kyi hoibolla sar de, zete íbar baf, ze time modde íbar bafe ek soman gori hárgua koumore solai giye, héndilla democracy dec hoiyóre, íba vote faile héndilla gori sola zaibo de farlan, héndilla añára en beci umid ókkol goijjílam. Te ehón dekí de democracy nam asé de, hono ham nai, democracy nam diyóre, aró añára dec tiyare decóttu bair gori di félaiye. Héndilla Bangladecot asé de, telfale górot, héndilla Rohingya ókkol hoibolla sar, ar Rohingya ókkol hoibolla sar de, añára ehón Bormar military ókkolore, Aung San Suu Kyi re biccác gori no farir, kiyólla íba military re ekka thanaiye Allah buliyóre, military re bol diyóre, añára jinis ekka din hamica górot táki, Allah, añára jana mala hefazot, añára safe zone hodi Arkan State sai, añára Petenso me mane gonda Rohingya lomi hode gan zen high level añára wafes fira sai, ar añára IPD camp modde ze añára bái enke refugee mane ke tara Rohingya terrorist tara wafes fira dibo, to añára fira dibo, añára biccác gori decot añára zaibolla sai, ella hori camp ottu Bangladecot asé de Rohingya mozolum ókkole hoibolla sar, NLD party hodi bare, tara ar biccác gori no farer, NLD party vote fawar folloti Rohingya dinore jinis gora cúru goijjé. Ella hori kemot Rohingya. Tamam duniyar modde Rohingya hotá ókkol soler. Ere Aung San Suu Kyi hodi íba Rohingya mutalek hono hotá no hor. Hoiyóre Bangladecot asé de Rohingya mozolum ókkole hoibolla sar. Íba hamica military general ókkolor basat táke, Rohingya hodi inore lati mari decóttu bair gori diyat táke. Héndilla Bangladecot asé de Rohingya ókkole hoibolla sar.